Ọ na-egwu mmiri. Ọ na-egwu mmiri. She is swimming. Well, this is Yvonne from Learn Igbo Now Challenge, and in this video we're going to learn about a lady that is learning how to swim, and the title is Ọ na-egwu mmiri. She is swimming. But before we start, we're going to go through 5 main words that we will encounter in this story, and these words are Igwu mmiri, to swim. Ọdọ mmiri, swimming pool. Mechiri, closed. Ịkwado, to support. Iweghari, to move around. Again, igwu mmiri, to swim. Ọdọ mmiri, swimming pool. Mechiri, closed. Ịkwado, to support. Iweghari, to move around. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Nna na-akụziri nne ya ka esi egwu mmiri. Nne ya amaghị egwu mmiri. Ha nọ n'ime ọdọ mmiri. Ọdọ mmiri ahụ buru ibu. Naanị ha abụọ nọ n'ọdọ mmiri. Ụjọ mmiri na-atụ nne ya. O mechiri anya ya. Nna na-akwado ya. Nne ya ebidola iweghari aka ya. O bidola igwu mmiri. Now, the 5 main words we've encountered in this story are igwu mmiri. Igwu mmiri, to swim. Ọdọ mmiri. Ọdọ mmiri, swimming pool. Mechiri. Mechiri, closed. Ịkwado,
Ịkwado, to support. Iweghari, to move around. That's it for now. Ka o mesịa. See you soon.